Oh, ce l'abbiamo fatta. Minchia, non vedo un cazzo. Vamos, André! Vai, André! Ancora palleggio. Adesso va con la palla sotto. Vai, Checo! Dai, Checo, che xe una miniera! Dietro! Bello. Vai, Checo! Pallonetto se serve, in mezzo al campo, corto, ok, porta dietro questo qua. Buona, raga, dai, eh! Dai, Gabone! Bona, André. Perché non sbaglia mai! Come si gioca? Che direzione, Giulio? Bravo! visto che è la loro miglior giornata, ok? Ci sta regalando tanto in attacco, in attacco aspettiamo di giocare, non stiamo troppo alzando. Difesa poi non parliamo procedurali, se piantano il chiodo, non se ne frega. Ok? Ma adesso ci guardiamo, fatto tanta strada. Parlo sopra i beat, il mio dog abbaia. Sono come Tyson nella... Andiamo, andiamo! La botiglia sarà. Bravi, raga. Bravi, raga. Sì, che rompe la bocca. Cosa? Cosa portare il telefono? Eh? Quante batterie abbiamo? 42. Dovrebbe bastare. Che azione, cazzo!